Já, Rúnar, eitt eitt jafntefli í kórnum í dag, svo ekkert að mista niður. Hvað eru svona þínar fyrstu tilfinningar eftir leik? Nei, ég held svona við sangjörn úrslit. Við vorum að reyna að hanga á þessu eina marki sem við skoruðum í fyrrahálfleik og það var mikið þreyta í liðinu sem að sást berlega í síðarhálfleik og við fundum fyrir í hálfleik að við vorum að reyna peppa drengin áfram að gera allt sem við gátu og þeir reyndu það og lokum við ágætlega á háká og leiðum að hafa boltan svolítið mikið. Fúllt að fá þetta mark á sig í lokin og þeir hefur búin að verjast svona vel og komum með einhverja fjóra-fimm leikmenn sem voru bara haltir hlaupandi um á vellinum og það er búið að vera mikið álag á okkur og margir leikir núna á skömmu tíma, mun meira en kannski okkur að táka við þessa stöðu og það bara sást á okkar leik að við náðum ekki að halda boltanum í síðari hálfleik, náðum ekki að nýta skyndisóknar færin sem við fengum og skora annað markið, þannig að þetta var svona smá barátta bara við klukkuna hætti í restina, reyna að halda fengnum hlut. Var eitthvað sem varst ekki sáttir með svona í spilamennskunni? Ég ósáttur kannski við skyndisóknirnar okkar í síðari hálfleik, að við ekki leist þær betur, því að við vorum í kjörstöðu tvisvar þrisvar að sprengja okkur í gegn og skapa dauðafæri, en það klikkuði alltaf margar sendingar á leiðinni og það eru ekki margar í skyndisókn, það eru oft tvær til jafnvel þrjár, en því miður að þá klikkuði oft fyrsta og jafnvel önnur sendingin, þannig að við gerðum ekki vel í skyndisóknum til að klára hann leik. Nú er líklegast að koma áhorfendabann á morgun, hefur eitthvað að segja um það? Nei, ég meina það að við fylgjum bara reglum áfram og vonandi fáum við bara halda áfram í deildinni og það er það sem mest ágefnið. Þið erum með Finn og erum með Steppa og Hjalta í byrjunarliðinu ungir og svo erum með fjóra stráka sem eru 2003 og yngri á bekknum. Er ekki bara gleðiefni að það séu svona mikið af uppeldum og ungum káringum? Jú, það er alltaf mikið gleðiefni að geta gefið þessum strákum séns á að bæði vera í hóp og jafnvel að koma inn á og spila og hérna. En við söknum einhverja 7-8 leikmanna í dag sem að við hefum getað nýtt kannski betur og nýtt breiddin okkar og við vorum í rauninni bara með Aron Bjarka og Alex Frey á bekknum sem að við báður að koma upp á meiðslum og svo vorum við bara með svo ungu stráka og þetta var kannski ekki akkurat leikur að henda þeim inn á í dag þegar þetta var svona mikil barátta og mikil löngum boltum og þannig að en þegar tími kemur og það er ánægilegt samt að vera með svona marga unga káringa uppvalda í leikmannahópum.